Bonjour mes amis, aujourd'hui on va manger Jollibee. Merci à Tita Tet. Bon appétit! For today's video, Mesami, is magmumukbang daw sila ng Jollibee fried chicken. Bale, yung fried chicken na kakainin nila is galing from Milan, Italy. Oh, diva, sosyal. Namasyal kasi sila Ate Tetet and family doon, kaya heto, meron kaming ayuda. Wow, Reni din samal. May bawi na naman din ngitik. Ang yamat kan. At dahil nga matagal-tagal kami hindi nakakauwi ng Pinas, heto, makamiss lang kanan din ng Jollibee nga Reni. Diyos ko. At dahil nga nagbiyahe yan ng 6 hours from Milan to France, heto, merim lala po. Kaya ang ginawa ni Mon Amour is inoben niya ulit at lalong lumuting yung balat. Tignan nyo kumain yung mga boys natin. May bawi la, gisan dalay da kay tinagan. Ang yamatan. Crunchy. Mainit? Mainit? Ayaw mo magkamay. Sarap? Yes. Crunchy? Balik quoi? Vous voulez? Ano sa? Moi je peux être un nez. Masarap. Ale, masarap yan. C'est froid, ils disent que c'est froid, mais moi c'est bon. Voilà. Bon, c'est goût, c'est pas bon. Si, c'est bon. C'est froid, mais ils disent que c'est bon. Moi, j'ai pas vomi, moi. Allez, kain. Moi, j'ai pas vomi. Mais ça, c'est sauce barbecue froid. La sauce barbecue, mais c'est en Italie. Les Italiens, c'est comme ça. Les enfants, quand t'arrives à manger. Oui. Angkor kay Papa na yan. Normally ang paraan. Nawala na po, Papa. Sorry, Papa. Sorry, Papa. Sorry, Papa. Kulit. Ayaw mo na ro eh. Ano? Kainin mo na kung gusto mo pa. Mas yun, tapos. Lagay mo lang dyan sa gili. C'est pas chaud? Di Zion, di na kumain. Dulo. Ang tulon. Ang pagpagdatan. Sabaw. Ito o sabaw. C'est des yeux. Natumbita kanin mo rohi. Ni Zion, mandi alis yan pag di niya naubos yung kanin. Puta, man na pag... Masarap yung sabaw. Moi, c'est pareil. Moi, je prenais des spaghettis. Ah ouais, moi, c'est les spaghettis. Ali, Zion, kumain ka na. Naglaro ka na. Sarap. Kanin taro eh. Pinainit ko na kanina yung ro eh. Naman di kayo kanin. Thank you for watching. À bientôt. Ciao. Abonnez-vous et likez-vous. Et merci à Tita Tet de donner le Jollibee. Faites blague. Beaucoup de bisous. Je t'aime. Bye bye.